Bung le bung na no ka. Bung le pura bung tu he ta chok sire ta. Apa ni cik ni ko? Amu. Apa ni cik tha? Kedak bebek kong ya ko. Kedak bebek kong ya. Apu le papu dong. Rung, rung chana na. Rung tiko. Ko. Ko i. Nangkeng mapu. Papu he ko nangkeng payong kulu. Pon ani ni. La puti long. Kilong la laki kulu. Hapu ha la keng nang tha. Kehum rui, kehum pon rui pa. Pon dong lo. Pakeng he. Sok bo. Ha? Kama? Hala hula rupli nong lun dani. Nene ngong ta. Hala nene ngong ta nene. Oh, alo, kilo dong. Sama ho yang sampai bau hian na. Nang lo. Bang, odi kau klem. Bukan sita, joy de kau lam ya tang dei. Ini dong. Hem lang lang dah. Mana? Kok ram hapu nang lang dah. Iko. Pu chalen rong nang na. Kau nanti kok pusing tang kok nang ma. Naphan solo ma? Dak arong gaonbura ahin pen te bangso atovar aphuthak, bangso keso aphuthak nangthan tha te. Yo, dak arong atovar aphuthak neli nangthan-ikpo. Dak Longthangpi arong mate pa-an atovar ketora, pa-an atovar ajak keding pen itum keso kechepon kebahar kilometer 4 ajak itum kehir nangji kalu nangji do. An kechepon itum ketora pen aleng kethe atum Tuliram Ronghang alangli ta nangrap tame. Dak pen cheponpo kilometer 4 4 ajak kebahar ponpo. Lapen ke dak pen gari chebahar pon pen hadak gari choriyap nanglang. Ko-an kilometer do ha pa-an? Halaso kilometer pen 15 bak dokok la. Gari bhara ko-an bak iklang, ke reserve pulote? Ke reserve pulote 500, 600 nanglang. Ansi hospital leji? Ansi hospital leji. Laso atovar nelitum chebahar pon nang ke kilometer ko-an bak do laso? Kilometer 4 bak do la ma. Kilometer 4. Ke aleng kalu kehir non nangtum thekpon iklongpo. Ante bangso arleng, keso det amen bang pulo ante? Sar-im Teron. Sar-im Teron. Keso ajak ding-olo ma? Keso ajak, kan si bak dopo. Kan si bak dolo po di. Te non ke kechebahar pon latum hospital lo ke di? Hospital lo ponpo. Kaita lasonsi chebahar pon bomlo ma? Kaita lasonlo. Choklo.